La bague. Tout là-bas, dans le nord, où sa famille règne, dès que l'heure du matin d'un frais brouillard s'imprègne, et que, dans les sapins, passe un souffle hivernal, le prince héritier tousse, à la fièvre et va mal. Aussi restera-t-il tout l'hiver, cette année, en Provence, devant la Méditerranée. Tout l'hiver, pourra-t-il atteindre le printemps, car il se meurt, hélas, cet enfant de 20 ans, qui, frileux au soleil, les genoux sous un châle, roule sans cesse, autour de son doigt maigre et pâle, une bague trop large et, l'œil atonique clair, regarde déferler les flots bleus de la mer. Le médecin, non loin du fauteuil à bascule, fait les 100 pas. Parmi le monde qui circule, monde des stations d'hiver, des villes d'eau, promenant à travers l'Europe le fardeau du plaisir monotone et de la vie oisive. Tous sont émus devant la souffrance pensive du jeune prince, et tous voudraient, par vanité, distraire Monseigneur. Mais nul n'est présenté. Et si quelqu'un discret ose, avec politesse, dire au vieux médecin « Comment va son Altesse ?» Choqué par ce sans-gêne inconnu dans les cours, le docteur sèchement répond « Mieux !» Et toujours, roulant son diamant entre ses doigts exsangues, le malade, qui sait pourtant toutes les langues, se tait et, sous le plaid au pli droit de linceul, reste devant la mer seule, royalement seul. Qu'il a de souvenirs, le prince à l'agonie, devant l'impitoyable et sereine ironie de l'abîme d'azur du golfe éblouissant. Qu'il a de souvenirs, quand le soleil descend vers les monts et quand l'or empourpré de son orbe touche l'estérel noir qui lentement l'absorbe, car il est l'héritier d'un trône et d'un grand nom. Il naquit, salué par 100 coups de canon, qui du château royal firent trembler les vitres. L'Europe entière a pris son nom et tous ses titres. Au baptême, la cour en habit de gala vint en foule, et le vin pour le peuple coula. Dans son berceau paré d'un large ruban d'ordre, dès qu'il ouvrit les yeux, l'enfant put voir se tordre en courbettes les dos souples des courtisans. Et plus tard, quand, chétif colonel de 10 ans, il passait sur un barbe aux allures très douces, devant ses grenadiers hauts de 5 pieds 6 pouces, leur glorieux drapeau s'inclinait devant lui. Mais le pauvre Phthisique, en son frileux ennui, chasse ses souvenirs d'une enfance splendide. Toujours il se concentre en son rêve morbide et songe d'un regret unique et consumé, qu'il a 20 ans, qu'il meurt et qu'il n'a pas aimé. Sur cette belle plage où sa grandeur l'isole, il est pourtant quelqu'un qui distrait et console cette triste poitrinaire au soleil se chauffant. C'est une pauvre fille, encore presque un enfant, qui, nu-tête et pieds nus, mais jolie et si fraîche, attend là, chaque soir, le retour de la pêche, afin d'aider son père à porter les paniers. Ils ont fait connaissance un de ces jours derniers, au bras de son docteur pendant sa promenade. Jeune homme admira ce beau teint de grenade, ses cheveux lourds et noirs, ce corps svelte et hardi, et ses yeux brillaient à la flamme du midi. Il sourit, et l'enfant, ignorant l'étiquette, timide, mais avec une grâce coquette, vint lui donner la fleur qu'elle avait à la main. Le prince lui fit signe encore le lendemain, et depuis lors, on voit, sur l'élégant rivage, au pied du moribond, cette fille sauvage, qui rêve en tamisant du sable entre ses doigts. Comme le brun enfant ne sait que le patois, il ne lui parle pas, mais c'est sa camarade.
Elle lui dit les noms des barques dans la rade, dont les voiles en plein azur ont l'air d'oiseaux, et lui chante tout bas des Noëls provençaux. Sans doute, ce n'est pas bien amusant pour elle, mais elle agit ainsi par bonté naturelle, par charitable instinct de son cœur innocent, et pour faire plaisir à cet agonisant. Or, un soir qu'il était là comme d'habitude, le Mistral eut soudain une haleine plus rude. Le docteur dit « Altesse, il faut être prudent, rentrons ». Le prince était heureux en regardant le bel enfant du peuple à ses pieds affaissés, et, pour lui plaire, il eut la gentille pensée de lui faire, mais là, tout de suite, un cadeau. Lequel? De l'argent? Non. Et pourquoi pas l'anneau qu'il tourne sur son doigt séché par l'anémie? Alors, il prend la main de sa très humble amie et, retrouvant encore un sourire charmant, il veut lui mettre au doigt le noble diamant. Mais elle a tressailli, prise d'une peur vague. Que lui veut ce mourant qui lui donne sa bague? Grand Dieu, se fiancer avec elle. D'un bond, elle est debout. Elle a l'horreur du moribond. Et recule, et dit non du geste et de la bouche. Le prince a bien compris. Il se lève, farouche, prend le bras du docteur et rentre en sa villa. Mais le soleil couchant est très beau ce soir-là, et parmi ses émaux et ses orfèvreries, les nuages là-bas semblent des armoiries. Le rêve du malade y croit voir le blason, très illustre, qui fait l'orgueil de sa maison. Ouais, ce nuage noir, c'est très reconnaissable, le lion sur champ d'or, le grand lion de sable. Et cet autre, si blond, que surmonte une croix, figure dans le ciel la couronne des rois. Le jeune homme, malgré le spleen qui l'enveloppe, se souvient que tous ceux qui règnent en Europe seraient fiers d'allier leur sang avec son sang. Et sombre, le front bas, pensant et repensant à l'outrage qu'il vient de subir tout à l'heure, le phthisique se dit qu'il vaut bien mieux qu'il meure, puisqu'une pauvre fille, à lui, prince royal, a refusé ce soir un anneau nuptial. Le charpentier, légende de Noël. Au vieux temps, qui valait le nôtre, et qu'on regrette, s'il vous plaît, où la reine, tout comme une autre, tenait ses quenouilles et filait, où le roi, bonhomme en prière, malgré son sceptre et son bandeau, se laissait couper par derrière le galon d'or de son manteau, où, quand les souples hirondelles glissait dans l'air calme du soir, le clocher montrait aux fidèles un ciel plein de rêves et d'espoir, où les pauvres, libres d'angoisse, quand leur chapelet était dit, voyaient aux vitraux des paroisses s'ouvrir le lointain paradis. Au temps, enfin, où l'ignorance était si douce au monde entier, dans un bourg de la vieille France, vivait un pauvre charpentier. Certes, il était pieux dans l'âme, pieux comme les plus fervents, mais il avait perdu sa femme, élevait 3 petits-enfants, et, s'acharnant la besogne, sachant bien ce que le temps vaut, souvent il manquait, sans vergogne, l'office, et n'était point dévot. Prenant en plein poing par le manche, sa bonne hache, bien des fois, on l'avait pu voir le dimanche équarrir et tailler le bois.
Les curés lui trouvaient du vice, mais bon, charitable, naïf, toujours prêt à rendre service, il disait: suis-je donc fautif? Non pas, Dieu m'absuit pas soutre. Monsieur Saint-Joseph, mon patron, permets-moi de scier ma poutre et de raboter mon chevron. Jésus et toi, saint personnage, vous êtes des gens du métier. Sans mes 3 enfants en bas âge, je ne serais pas au chantier. Vous savez bien que je vous aime, mais je n'ai pas droit au repos, et je puis vous prier quand même, avec les pieds dans les copeaux. Pourtant, une certaine année, on le vit, le jour de Noël. Noël, fête carillonnée, fête de la terre et du ciel. Le scandale mit en syncope la servante du marguillier. On le vit prendre sa varlope après la messe et travailler. Les dévotes étaient en rage. Pauvre et fier, il n'avait pas dit que le boulanger du village venait de lui fermer crédit. Et que, dans un tel jour, sans honte, s'il façonnait chêne et sapin, c'était pour toucher un acompte, pour que sa marmaille eût du pain. L'heure de vêpres étant venue, chacun s'en retourna prier. L'herminette et la bisaiguë allaient leur train chez l'ouvrier. Or, brusquement, s'ouvre la porte. Le charpentier regarde au seuil et voit tomber là, demi-morte, une vieille en loques de deuil. Le brave homme, tout en alarme, court, la relève. Eh bien, voyons. Mais la pauvresse fond en larmes et s'effondre dans ses haillons. J'allais à la ville voisine, car, par un cheminot, j'appris que ma fille unique, Angésine, s'y meurt et m'appelle à grands cris. Suis parti à l'aube grise pour embrasser ma pauvre enfant, mais cette faiblesse m'a prise et je n'irai pas plus avant. L'homme alors, se grattant la tête et le front creusé d'un souci, dit: je n'ai chariot ni bête, la ville est encore loin d'ici. Ces choses-là ne sont pas drôles. Va, je suis fait au lourd fardeau. La mer enfourchait mes épaules, je vous porterai sur mon dos. Et laissant l'ouvrage qui presse, sûr de jeûner demain matin, il part, chargé de la pauvresse, comme le bon samaritain. Cependant, à la nuit tombée, sur le chemin planté d'ormeaux, il revient, la taille courbée, et songe au pain de ses marmots. Demain, hélas, point de salaire, très douteux l'écu d'un ami, triste se répétant, que faire? Il rentre au village endormi. Soudain, surprise violente, voit, comme en un cauchemar, une lumière étincelante briller là-bas, sous son hangar. Un trouble inconnu le pénètre. Il entend le bruit régulier que fait le rabot dans du hêtre. Quelqu'un travaille à l'atelier. Il accourt. Il entre. Oh merveille, ce compagnon qui lui sourit et qui pour lui besogne éveille, c'est notre Seigneur Jésus-Christ. Rayonnant dans la clarté blanche, le sauveur du monde apparaît, rabotant de bon cœur sa planche, comme jadis à Nazareth. Ce soir, pour cet humble, il s'évade du ciel, le charpentier divin, ne voulant pas qu'un camarade ait été charitable en vain. Et l'homme, tête prosternée, voit, sans oser y croire encore, Dieu qui lui gagne sa journée, radieux dans les copeaux d'or. Fable, dit-on, conte stupide, mais pour le bien, qui donc est prompt, qui donc, de son labeur cupide, pour aider autrui, s'interrompt. Partout, l'égoïsme et l'envie, chacun son droit, défend le tien. Non, l'affreux combat pour la vie fait horreur au passé chrétien.
car on s'y disait sans relâche, mes frères, aimons-nous un peu, et chacun finissait sa tâche, quand même, avec l'aide de Dieu. Écrit sur un pierre du pont. Ah, poète, ceux qui, joyeux, sous la tonnelle, redisent tes refrains dans l'orgueil des 20 ans, les rediront encore, pauvre vieux Geoffreton. Ta chanson gardera la jeunesse éternelle, car l'inspiration sincère vibre en elle. Source pure, elle court sur les cailloux chantants, aubépine sauvage, elle est blanche au printemps. Vive alouette, elle ouvre, en plein azur, son aile. Ce qui t'émeut, du pont nous touchera toujours. La noble liberté, le vin frais, les amours, la nature surtout, l'enivrante nature. Et tel rimeur, qui fit un livre une folio, s'abîme dans le noir oubli, tandis que dure l'air qu'un petit berger trouva sur son flutio. Pour les pauvres de Bordeaux. Pour ces pauvres, Bordeaux me demande des vers. Je revois la cité fière et monumentale, le beau quai qui le long du grand fleuve s'étale, la rade aux 1000 mâts et les quiconces verts. J'ai vécu là des jours d'été, calme et clair, où, sur la magnifique et riche capitale, le ciel du soir versait sa pourpre orientale, où c'était du bonheur qui flottait dans les airs. Quoi? L'on a froid et faim, là-bas? Mon cœur se serre. Comment? Cette splendeur se double de misère. Ce luxueux décor cache des malheureux. Non, la main pleine d'or aisément s'ouvre et donne. Je sais que les Gascons ont l'âme tendre et bonne, et que le vin exquis rend le cœur généreux. La fille du médecin. Lui, c'est le docteur Gay, le médecin joyeux. Rien qu'à voir son regard clair et sa mine franche, les pauvretés vers lesquelles il se penche reprennent du courage et disent « Ça va mieux ». Elle, c'est une enfant pieuse et douce, aux yeux pleins de candeur, un cœur exquis, une âme blanche, et pour tous les souffrants, j'en suis sûr, le dimanche, à la messe, elle lance une prière aux cieux. Très savant, mais modeste et peu fier de ses grades, il sait qu'il fait surtout du bien à ses malades, par le rayon d'espoir qu'il met dans leur esprit. Et donnant preuve ainsi qu'elle est de la famille, elle se dit tout bas, la bonne jeune fille, que son père les soigne et que Dieu les guérit.
haute école. L'averse tombant en déluge, hier au soir, j'ai profité pendant 1 heure du refuge que m'offrait le cirque d'été. D'ordinaire, rien ne m'y lasse. J'applaudis tous les numéros, que de courage et que de grâce. Ces baladins sont des héros. Mais cette fois, je m'en étonne. Ce spectacle, bien fait pour moi, me semblait froid et monotone, et je m'ennuyais fort, ma foi. En vain, en jupe diaphane, la ballerine avait dansé sur le dos blanc de colophane d'un vieux cheval trop bien dressé. En vain l'anglais, qu'en une rixe ne vaincrait pas 4 hommes forts, fit 10 fois sur la barre fixe le moulinet avec son corps. En vain le clown, tête falotte, sur le nez tombé lourdement, fut, par le fond de sa culotte, relevé délicatement. Je bâillais, ayant peine à suivre ses exercices et ses tours que le dur orchestre de cuivre rythmait d'accords vibrants et lourds. Le programme, vrai protocole, s'épuisait quand, pour son début, sur un bai brun de haute école, la jeune écuyère parut. Bien en selle et très élancée, elle était adorable à voir, dressant sur la croupe bronzée son buste moulé de drap noir. Chaque détail de sa personne était correct, élégant, fier. On rêvait devant l'Amazone d'une archiduchesse au prater. Comme elle était jolie, et comme son pur profil aux lourds cheveux, si brave sous le chapeau d'homme, semblait dire au cheval « Je veux ». Sous l'éperon de la viennoise, il ronflait, rebelle au travail, dans l'œil une flamme sournoise, de l'écume plein le poitrail. Mais, ferme sur sa hanche ronde, bride et filet dans son gant blanc, elle domptait la svelte blonde, l'animal de fureur tremblant. Le forçait, en parfait artiste, à s'agenouiller sur le sol, à valser autour de la piste, à marcher au pas espagnol. Et cela, sans que son visage parût s'animer du combat, sans que du bouquet de corsage une seule rose tombât. Au très noble jeu du manège, je ne suis pas fin connaisseur, mais, frêle enfant, Dieu te protège, en toi je salue une sœur. Et lorsque tu risques ta vie, bravement, pour nous divertir, bien fort dans la foule ravie, le vieux rimeur doit applaudir. Car ta cravache vaut sa plume, nous sommes dompteurs aussi, nous, lorsque frémit, si bruit fume, la chimère entre nos genoux. Elle est rétive, et le poète est obéi tout de travers, souvent par la terrible bête, dans la haute école des vers. Plus d'un, aux mignonnettes ripides, est tombé du monstre volant, et le Philistin, grume stupide, ratissa le sable sanglant. Au docteur Constantin Paul, pour l'inauguration de sa crèche à l'hôpital de la Charité. Dès qu'il ouvre à la vie un regard étonné, l'homme se plaint et cherche une main qu'on lui tende. Même au bord de la tombe, avant qu'il y descende, la douleur, c'est la loi pour cet infortuné. Mais, plus que tout, le cri que pousse un nouveau-né nous aimait, car alors l'injustice est trop grande, alors notre pitié se révolte et demande pourquoi cet innocent est déjà condamné.
Du moins, ami, chez vous, calmé dans sa souffrance, l'enfant pauvre est traité comme un dauphin de France en son berceau royal paré d'un cordon bleu. Et tandis qu'entouré de bien-être, il sommeille, ainsi que dans l'étable où vint au monde un Dieu, une étoile est ici, la science qui veille. Nostalgie parisienne. Bon Suisse expatrié, la tristesse te gagne, loin de ton Alpe blanche aux éternels hivers. Tu songes alors au pré de fleurs couverts, à la corne du Pâtre, au loin, dans la montagne. Lassé parfois, je fuis la ville comme un bagne, et son ciel fin, miré dans la Seine aux flots verts. Mais c'est là que mes yeux d'enfant se sont ouverts, et le mal du pays me prend à la campagne. Le vrai fils de Paris ne regrette pas moins le relent du pavé que, toi, l'odeur des foins, montagnard nostalgique. Il faut que tu le saches. Mon cœur, comme le tien, fidèle et casanier, souffre en exil, et l'air strident du fontainier me ferait fondre en pleurs ainsi qu'un ronce des vaches. À Claudius Popelin. Claudius, au reçu de ton charmant message, j'ai lu paisiblement, les pieds sur les chenets, tes 230 beaux et gracieux sonnets, sans y trouver jamais cheville ou remplissage. À présent, je te veux, selon l'ancien usage, dire en 14 vers bien rimés et bien nets, puisque ton amitié croit que je m'y connais, que ton livre est celui d'un poète et d'un sage. Oh toi, l'un des meilleurs entre nos vétérans, tu mettrais en chef et, sans sortir des rangs, tu demandes, modeste, un galant porte-à-manche. Je te le donne avec la médaille et la croix, et j'y joins, en songeant tes nombreux exploits, 2 baisers fraternels sur ta moustache blanche. Devant un rafet. Il pleut, oh, comme il pleut. C'est en France, en Champagne, pendant cette suprême et terrible campagne où, plus que jamais grand, Napoléon, devant la patrie entamée, seul, coup de génie presque sans armée, lutta contre un torrent. À cheval, combinant ses plans, l'empereur passe. Ses grenadiers, boueux, courbés, la tête basse, mais toujours plein d'espoir, marchent par sections sous l'averse qui croule, et les bonnets à poil s'amoncellent en foule, comme des moutons noirs. C'est sa garde, non plus telle qu'il l'a connue, quand elle s'alignait, calme, en grande tenue, et quand, d'un regard prompt, il revoyait, chez ses héros prêts à le suivre, le soleil d'Austerlitz, dans les aigles de cuivre qui leur ridaient le front. Les voici, ceux d'Arcole et ceux des pyramides, qui l'ont vu
précédé de l'escadron des guides et suivi par des rois, arrêtant brusquement l'escorte sans pareil, venir vers ces grognards pour leur tirer l'oreille ou leur donner la croix. Les voici, les anciens et d'autres qui les valent. Sur le coteau brumeux d'où leur mât se dévale, se dresse un vieux moulin. Hélas, c'est sur le sol français qu'ils font la guerre, eux qu'ils managent à des minarets du Caire ou dômes du Kremlin. Mais c'est toujours sa garde. Ils vont, le cœur tranquille, le chien du régiment marchant en serre-fil, déguenillé, affreux, abritant le fusil du pan de la capote. Il défile, toujours l'éperon de sa botte, et le soleil pour eux. Qui donc pourrait douter, chez les vieux de la vieille, de l'empereur? Il fut victorieux la veille, il va vaincre aujourd'hui. On est un contre 100, et plus d'un chef défaille, mais qu'importe, il est là, qui pense à sa bataille, et ne pense qu'à lui. Derrière les tambours, leur caisse sur l'épaule, ils chevauchent, accablés comme Atlas sous le pôle, sombre et baissant les yeux. C'est la fin. L'aigle en est à ses derniers coups d'aile, et ses poignants voir tous ses regards fidèles sur ce dos soucieux. Que tu les as bien peints, Raphaël, ô noble artiste, ces tragiques soldats, sous leurs moustaches tristes, marchant des jurons sourds. Tu résumas d'un mot leur âme rude et grande. Ils grognaient, as-tu dit, dans ta belle légende, et le suivaient toujours. Alors je rêve, ce soir, devant la vieille estampe, nos drapeaux de vaincus sont roulés sur la hampe. Honneur, gloire, patrie, oh, les mots imprudents. La guerre, horreur. La guerre est absurde et barbare. Pourtant, à force d'or, partout on s'y prépare. Au peuple fraternel, armons-nous jusqu'aux dents. Nous aimons à ce point la paix, nous et nos maîtres, qu'il faut que ce canon porte à 10 kilomètres et couche un régiment d'un seul coup sur le sol. L'homme enfin devient bon et n'est pas sanguinaire. Chimiste, servis-nous la foudre et le tonnerre, juste des explosifs servira avec eux. Et plus de guerre ici, n'est-ce pas remarquable? La misère est atroce et l'impôt nous accable. Simple détail, sachez, où va nu-pied d'hiver, que nous pourrions chausser demain 20 corps d'armée. Ne te révolte pas, surtout, il faut l'affamer. Pour qui réclamerait du pain, on a du fer. Admirons le progrès et ses bienfaits modernes, que d'arsenaux bondés d'obus, que de casernes. Tout le monde est soldat avec ou sans galon. Oui, tous, jusqu'au curé, vont au tir à la cible. Mais nous rendons ainsi toute guerre impossible, et c'est la paix, et c'est tout ce que nous voulons. Est-il fini, selon Massacre, quelle histoire? En tout cas, maintenant, c'est l'état transitoire. Plus de patrie. Ouais, c'est le but où nous marchons. Déjà, un orateur s'étonne dans sa harangue que des gens tout ou plus différents par la langue aillent s'entretuer sous de sanglants torchons. Voyez d'ailleurs quel bon effet, chauvin austère, la paix eut sur nos mœurs et sur nos caractères. De quelle indulgence elle nous anima. Aristide ennuyeux fuit, criblé de coquilles. Aux amputés d'honneur nous mettons des béquilles. Ils sont tous renommés, messieurs du Panama. L'important, le voici. Pas d'homme populaire. Gloire, un mot à rayer dans le vocabulaire. Nous avons interdit les fleurs et les discours
pour un pauvre soldat, vainqueur de quelques nègres. Et nos législateurs, cette bande d'intègres, en ont eu la colique au moins pendant 8 jours. Décadence, dit-on, non pas. Raison, sagesse. L'ordre est parfait. Le riche augmente sa richesse. Qui parle de Strasbourg, de Metz, fait accompli. Tout le monde est content puisque la bourse monte. Et-on fait au drapeau quelques taches de honte? Cela ne se voit pas. Le vent y met des plis. Crachons la bile de nos bouches, du présent détournons les yeux. Au siècle, soleil qui te couche, songe à ton lever à Dieu. France, ton cœur bat avec force en évoquant l'officier corse qui, sous son pied, semble pétrir un boulet dont la forme ronde est pareille à celle du monde qu'il médite de conquérir. Peuple qu'au hasard on commande et qu'oppresse un lourd cauchemar, console-toi par la légende de ton consul, de ton César. Oh, quel passé se développe, ces aigles planent sur l'Europe, tout tremble au bruit de ses canons. Les victoires, ils les entassent, et nos drapeaux n'ont plus de place pour y broder de nouveaux noms. Ouais, que de morts, que d'hécatombes, mais, ô gloire, c'est ta rançon. Des lauriers fleuris sur les tombes, ne voyons plus que la moisson. Colonne 1811, que d'hommes a coûté ton bronze. Mais sur le rein éblouissant, nos larmes amères versées, par regret des grandeurs passées, ont lavé les taches de sang. Dans l'avenir qui se voile, nous sommes sans espoir ni foi. Au chef qui montrait une étoile, heureux ceux qui sont morts pour toi. Car ils songeaient, dans la tuerie, à la splendeur de leur patrie, devant l'univers stupéfait. Et, même en allant vers l'abîme, ils gardaient votre ardeur sublime, sombre grenadier de Raffet. À Monet-Sully, après une représentation de la grève des forgerons. Voilà près de 30 ans qu'on s'aime. S'il vous plaît, je revois l'Odéon au fond de ma mémoire. Alors mon forgeron contait sa sombre histoire, en empruntant la voix de Rhin de Beauvalet. En ce temps-là, l'artiste en vous se révélait, déjà, mais nous étions peu nombreux à le croire. Puis, un jour, tout à coup, vous montiez dans la gloire. Vous étiez Hernani, Ruy Blas, Oedipe, Hamlet. Enfin, mon cher Mounet, vous eûtes le caprice d'être le père Jean parlant à la justice. Grâce à vous, mon récit tout simple est devenu un drame de pitié, de terreur, de tendresse, le beau triomphe. Et moi, j'écoutais tout ému, mon vieil ami disant les vers de ma jeunesse. À Sarah Bernard pour une représentation triomphale.
Mignonne, c'est l'avril, que c'est loin le décor, tout bleu de lune, hagard avec sa voix profonde, le passant florentin à chevelure blonde, et mes vers d'écolier dits par tes lèvres d'or. Sarah, ce souvenir est mon plus cher trésor, avec toi, depuis lors, aux muses vagabondes, l'art et la poésie ont fait le tour du monde, et ton génie a pris un merveilleux essor. Tu triomphes ce soir, permets qu'en cette fête, la lointaine chanson de ton premier poète, en caressant ton cœur, dise, t'en souviens-t-il? Le passé ne peut pas attrister ta mémoire, car, pour toi, belle et noble artiste en pleine gloire, c'est toujours la jeunesse et c'est toujours l'avril. Souvenir profond. Un enchère fut gravé sur un arbuste frêle. L'arbre, aujourd'hui géant, a 100 fois reverdi. Vois, sur le tronc recule les lettres ont grandi. Tel, dans un cœur aimant, un souvenir fidèle. Compliment. Tous ces jours-ci, mes chers lecteurs, je désirais, tel un petit garçon qui, frisé tout exprès, présente son rouleau noué d'un ruban rose, vous offrir un joli compliment, vert ou prose, pour l'enquis, cette nuit naquit et commença. Mais quand j'étais enfant, oh, pas plus haut que ça, dans ce genre déjà, je n'ai pas fait merveille. Le texte que l'école on nous donnait la veille et qu'il fallait le soir ou logis copier m'effrayait. J'ai noirci depuis bien du papier. Mais c'était mes débuts dans la littérature. Ces phrases, réclamant ma plus belle écriture, étaient alors, pour moi, pleines de mots d'auteur. Sur mon grand tabouret, pour être à la hauteur du pupitre, j'avais un boiste en 2 volumes. Devant moi, sur la table, un encrier, des plumes, plus un Bristol orné d'un beau feston doré, et fleuri d'un petit bouquet peinturluré. Devant ce grand travail, que j'étais mal à l'aise, fallait-il adopter la bâtarde ou l'anglaise? Que faire? Je mouillais ma plume avec effroi. Je songeais au tableau du passage Jouffora, où monsieur Favarger mit 3 ans de sa vie, chef-d'œuvre et dernier mot de la calligraphie, qui montre aux gens par un tel art humilié le lion d'Androclès en plein et délié, et le dos rond, roulant les yeux, tirant la langue, transcrivait alors ma petite harangue. Pas mal, chers parents à qui je dois le jour. Mais lorsque j'arrivais au cœur rempli d'amour, comment écrire cœur, un mot difficile. Je m'agitais comme un petit imbécile. Je me mettais avec des gestes consternés, de l'encre au bout des doigts, de l'encre au bout du nez. Alors j'étais perdu. Les fautes d'orthographe pleuvaient. Je signais mal et ratais mon paraphe. Sur mes hauts souhaits de joie et de santé, je laissais choir enfin un monstrueux pâté. C'était affreux.
Pourtant, plein d'une angoisse énorme, le lendemain, avec ce manuscrit informe, quand je me présentais devant mes bons parents, ils prenaient le papier, ouvraient les yeux tout grands, s'écriaient « C'est superbe !» et, sans dédain ni mou, embrassaient tendrement leur fils sur les deux joues. Ouais, la page illisible, ils semblaient l'admirer. Et l'on ouvrait l'armoire, et j'en voyais tirer des trésors, un tambour, un fusil à capsule, et je m'en emparais, joyeux sans scrupule, ne sachant pas alors, pour l'enfant tout est beau, pourquoi mon père avait toujours un vieux chapeau, pourquoi la maman, sainte parmi les saintes, portait des gants flétris et des jupes reteintes. Ô humbles, comme moi né dans la pauvreté, je souhaite, d'abord avec sincérité, quand la nouvelle année entreprend sa carrière, le pain quotidien de la vieille prière. Et puis, pour qu'ils ne soient jamais trop malheureux, je leur souhaite encore de bien s'aimer entre eux. Du pain, de l'amour, tout est là. Le pauvre homme n'a vraiment pas le droit de trop se plaindre. En somme, si, du berceau d'osier au cercueil de sapin, toute sa vie, il a de l'amour et du pain. Les honnêtes parents n'eurent pas davantage, mais la bonté régnait dans leur cœur sans partage. Des sentiments profonds, ils ont connu le prix, et si je sais aimer, c'est qu'ils me l'ont appris. Et tels riches, donnant de splendides étrennes, n'éprouvent pas leur joie en ces heures sereines, quand ils payaient, ayant épargné quelques sous, mon mauvais compliment par de pauvres joujoux. Mes amis, en ce jour qui groupe la famille, si cher que soit le pain, si peu que le feu brille, épanouissez-vous, ne devenez pas durs. Quand les enfants viendront vous tendre leur front pur, à défaut de cadeaux, comblez-les de caresses. Entretenez en eux le foyer des tendresses, comme en soufflant dessus, on rallume un charbon. Le méchant souffre, et presque aucun homme n'est bon, grâce au souvenir de son enfance aimée, dont son âme demeure à jamais parfumée. À l'exilé, 25 ans après. Dans l'église, qu'est-il de plus sacré? Le cœur, et dans le cœur, l'autel. Sur l'autel, le calice. Pour qu'il te purifie, pour qu'il t'ennoblisse. Garde son souvenir, calice de mon cœur. À Toulouse, éloge de Clémence Isor prononcé à l'Académie des Jeux Floraux, ainsi qu'un paysan qui défriche des landes pour semer de l'avoine ou pousser la jonc d'or, du passé, paysage hier sauvage encore, l'histoire impitoyable arrache les légendes. Mais la plus gracieuse ici n'a point péri. Toulouse croit toujours que, sous le ciel sonore, les poètes jadis, devant Clémence Isor, accouraient au printemps dans le verger fleuri. Ils se rangeaient, le cœur et l'esprit en délire, debout, rebecque en main, mais la greste pourprie, où la dame au vainqueur devait donner ce prix. Une fleur moins suave encore que mon sourire. Tour à tour, ils chantaient les premiers, les meilleurs,
qu'il devait alors dire de belles choses, trouvant là, sous l'abri des rameaux blancs et roses, toute la poésie, une femme et des fleurs. Leurs doux vers, vous croyez encore les entendre, et la dame idéale, ouais, vous croyez la voir, distribuant parmi les fils du gai savoir le lys au plus candide et la rose au plus tendre. Ouais, vous vous souvenez, depuis 5 fois 100 ans, 10 heures et des rythmes réunis autour d'elle, et Toulouse, à l'usage exquis restant fidèle, célèbre par des vers le retour du printemps. Et parce qu'elle fut toujours fière et jalouse de ses anciens chanteurs et de sa cour d'amour, parce que chaque année elle consacre un jour à la noble légende un charme sur Toulouse. Elle circule dans l'air de l'unique cité où, dans le mois fleuri, l'idéal est sa fête, et chaque Toulousain se sent un peu poète quand le grand souvenir d'Isor est exalté. Alors, trêve aux ennuis, trêve aux vulgaires proses, le soleil est plus chaud, les cieux sont plus purs. Sur la brique pâle et tiède des vieux murs, il semble, ce jour-là, qu'il a neigé des roses. Ce jour-là, les amis qui chantent en patois, fleurs par hommes greffés au vieil arbre de Gaulle, et qui s'en vont par couple et se touchant l'épaule, donnent plus d'harmonie à l'accord de leur voix. Sous l'ombrage léger des frondaisons nouvelles, en ce pays fameux chez tous les voyageurs, pour les regards de flammes et les lèvres de fleurs, les femmes, ce jour-là, les femmes sont plus belles. Et l'étranger qui passe et soudain est ému par cette poésie et par ce qui l'enivre. S'il est jeune, se dit, c'est là qu'il fait bon vivre. Et s'il est vieux, c'est là que j'aurais bien vécu. Cet étranger, c'est moi, parisien quand même. Je ne m'y dirai point, injuste et maladroit, de mon aigre printemps où les lilas ont froid. Je suis né sous ce ciel pâle et fin, et je l'aime. Mais le midi d'azur et de vent parfumé, le nord brumeux, l'ouest si frais sous les averses, plaine et mont, climat changeant, races diverses, c'est notre France, c'est le pays bien-aimé. Et partout j'en suis fier, j'ai vu dans la Garonne, par un jour éclatant, Toulouse se mirer, et joyeux, j'y reviens encore pour admirer ma France, un des plus beaux joyaux de ta couronne. Vous m'avez appelé, vers vous j'ai pris mon vol, mais moineau de Paris, me voilà tout timide et confus de chanter dans ce midi splendide où l'on entend sitôt le chant du rossignol. Souvenir de Genève. C'est un de mes plus vifs souvenirs. À Genève, par un brouillard épais, me trouvant en hiver, avec un bon ami pour revoir le ciel clair, j'ai gravi lentement les pentes du Salève. Le voyage est trop court, le but délicieux, car de la brume opaque à mi-côte on émerge. Et l'azur vous sourit de son regard de vierge, et l'on est inondé par un soleil joyeux. Dire ce qu'on éprouve alors, oh, le pourrais-je. Nous étions là, dans l'or et dans le bleu noyé, et le nuage lourd sous nos yeux, à nos pieds, semblait un lac de lait, borné de monts de neige. Mais on sentait qu'au fond de l'océan lacté, palpitait de la vie, et de cette mer blanche montait le tintement des cloches du dimanche, des appels, tous les bruits confus de la cité. C'était d'une beauté sublime, mais étrange, et féerique détail,
Je voyais, tour à tour, plonger dans le brouillard et reparaître au jour, les mouettes au vol puissant, aux ailes d'ange. Or, tout pensif devant ce spectacle irréel, j'ai comparé l'oiseau du léman au poète, dont toujours flotte et va la pensée inquiète du gouffre de la vie à l'abîme du ciel. Aux étudiants. Quoi? Des mascarades ici? On fera la noce quand même. Écolier de la mi-carême, le moment est-il bien choisi? La dynamite meurtrière est toute prête, quelque part, téméraire comme Jean Bart, vous fumez sur la poudrière. Lorsque dans sa boîte de thon, la narco met sa poudre verte, vraiment, cela me déconcerte. La musique d'un mirliton. Malgré l'échafaud et le bagne, des fous mitraillent les oisifs, et j'entends d'autres explosifs qui sont des bouchons de champagne. Vous invitez pour le cancan, Margot, Joséphine ou Constance, vous écrivez, ici l'on danse, près du cratère d'un volcan. Une neige de papier tombe sur le passant abasourdi. Vous nous criblez de confettis. Camarades, gare la bombe. Ceci n'est point une leçon. Non, je médis en conscience que votre folle insouciance contre ma tristesse a raison. Ceci n'est point une leçon. Non, je me dis en conscience que votre folle insouciance comme ma tristesse a raison. À votre âge, l'espoir enivre. Vive demain, qu'importe hier. On veut, même en des jours de fer, jouir de ses 20 ans et vivre. Soit, riez et chantez en chœur. La jeunesse est si tôt passée, pourtant qu'une grave pensée, tout d'abord, vous vienne du cœur. Songez que ce siècle est coupable, qu'il sera bientôt châtié, s'il n'apaise par la pitié le désespoir du misérable. Songez que votre carnaval serait effrayant si la plainte d'un meurt-de-faim était éteinte par les cuivres stridents du bal. Songez qu'elle est très nécessaire et qu'on ne peut trop la grossir, cette dîme que le plaisir doit justement à la misère. Que tant de cœurs sont endormis que le pauvre, dans votre fête, et sa part est largement faite. Donnez l'exemple, mes amis. Ouais, c'est cela qu'il faut vous dire. Vous êtes bons, soyez meilleurs. Ce n'est qu'en séchant bien des pleurs qu'on a droit à l'éclat de rire. À Georges Druyet, pour son livre Au temps des lilas. Près de ma treille au temps de cuivre, dont se dort le chasselas, poète, j'ai lu votre livre, douceur un parfum de lilas. C'est du printemps à chaque ligne, et de mon cœur sec et fripé, comme les feuilles de ma vigne, un gros soupir s'est échappé. Car j'entends le bruit monotone des parcs tournant leurs fuseaux quand vous offrez à mon automne votre avril plein de chants d'oiseaux. Car, sans espoir qu'elle renaisse, je respire en vous lilas frais mon exquise et pauvre jeunesse, et je suis navré de regret. Vieillir, grand chagrin des poètes, je fus ma parole d'honneur
absolument tel que vous êtes, aimeur, rimeur, rêveur, flâneur. L'attraction nous est commune, qui vous mène et qui me menait sur les quais par les nuits de lune, murmurant les vers d'un sonnet. La forêt et ses rouges-gorges sont trop loin. L'hiver, j'allais voir le couchant allumer ses forges au bout d'un faubourg sale et noir. Et comme vous, j'ai fait des lieux captifs pour mon pain dans Paris, à travers les mornes banlieues et sous leurs arbres rabougris. Ouais, livre charmant, tu l'exhumes, le souvenir des anciens jours. Ouais, Georges Drouillet nous hume, même printemps, même amour. La maîtresse fausse et câline, dont vous vous plaignez aux échos, jadis trompeuse en crinoline, et encore en robe à gigot. Je te reconnais bien, ô folle, gamine de Paris, qui n'a qu'un sein jeune et qu'un cœur frivole sous la toile ou le jaconat. Et l'autre infidèle que chante ce poète en ses vers si doux, elle est pareille à toi, méchante, qui manquait tous nos rendez-vous. Que l'attente est longue et cruelle, quand, dans l'ombre, lui un jupon, on tressaille, ce n'est pas elle, et l'on souffre, mais que c'est bon. Car on la revoit, plein de haine, mais elle a des yeux si touchants, et l'on pardonne, et dans la plaine, on va faire un bouquet des champs. Et quand juin fleurit les pelouses, oh, l'enivrante volupté de sécher ses larmes jalouses sur un frais corsage d'été. Maintenant vous êtes en rade, loin des orageux amours, et dormez, heureux camarades, sur un cœur à vous pour toujours. Mais n'importe, elle est bien jolie, votre printanière chanson, il m'emplit de mélancolie, moi, vieux poète et vieux garçon. Je n'ose plus dire « je t'aime », et me voici tout triste, hélas, dans la saison du chrysanthème, d'avoir respiré vos lilas. Voyageur, une mer d'huile, un ciel étoilé, prend un souffle. Deux passagers, cigares aux dents, sont sur le roufle du steamer qui, poussé d'un furieux élan, par cette nuit d'azur, fait route pour Ceylan. Il dessert en un mois l'Inde et les mers de Chine. C'est un hôtel flottant à la double machine, de lampes d'édition partout illuminées, où les deux globetrotters tout à l'heure ont dîné. Des laquais en frac noir leur changeant les assiettes. Mais ils sont mécontents du pâté de mauviettes, trop lourd, et du pommard qu'ils n'ont pas trouvé bon. Puis que de temps perdu pour faire du charbon aux escales. Quel long, quel ennuyeux voyage. Le paquebot, traçant un énorme sillage, se hâte et, sous l'effort, est fébrile et tremblant. Toujours les deux fumeurs se plaignent que c'est lent, dit l'un, sportman fameux et fusil redoutable, grosse bête vivant pour chasser son semblable. J'ai grand peur, après tant de retard et d'arrêt, de ne pas arriver le 15 à Bénarès, où je suis attendu pour une chasse au tigre. Ouais, l'on croit que c'est pour toujours qu'on émigre, répond l'autre, un marchand très riche. Si l'on va de ce train, s'il vous plaît, quand serai-je à Java? Où m'appelle, monsieur, une petite affaire qui ne peut pourtant pas souffrir qu'on la diffère,
Mon cigare est éteint. Un peu de feu, merci. Et notez bien que dans 6 semaines d'ici, il me faut, pour rentrer, prendre l'express à Brinde. Ô Vasco de Gama qui découvre les Indes, je songe à toi. Combien de nuits, combien de jours fallut-il donc à tes navires lents et lourds pour suivre par 2 fois la route aventurière? Je te vois, amiral, sur ton château d'arrière, ayant doublé le cap des tourmentes, devant le mystère liquide et l'infini mouvant, où tu sens un danger de mort sous chaque laine, et qui, pourtant, héros, est moins grand que ton âme. Tu regardes l'abîme et tu n'as pas d'effroi. Le cap au nord, pour ton pays et pour ton roi, sonde en main, profitant des moindres vents propices, tu cherches à tâtons le chemin des épices. Droit au nord, mais entends la tempête hurler, conquérant cette mer que tu veux violer, oppose à ton effort sa colère de vierge. Tantôt le vaisseau plonge et tantôt il émerge, te le houle en fureur qu'il assaille le mort. Mais tu ne cèdes pas au nord, le cap au nord. L'orage se dissipe enfin, le calme est pire. Une orange qu'on a jetée hors du navire, sur le stagnant miroir est là, 8 jours après. La voile emplit pesant, pend le long des agrès. Tous crachent sur le pont de hideuse salive, tant le scorbut cruel leur ronge les gencives. À la côte, il le faut, mais là, nouveau péril, car tandis que d'eau douce on emplit les barils, on voit dans les buissons ramper des formes lentes. L'horrible peuple noir, gros blond, lèvres sanglantes, la sagaie à la main des collines descend. Comment faire? On ne peut les vaincre, un contre 100, même avec la bombarde et ses soudains ravages. Mais Vasco convient l'art de dompter les sauvages. Il montre des présents, il voit ses genoux, ses nègres demi-nus, ses morts en burnous, cerveau d'enfant qu'un peu de clinquant émerveille, et, libre de nouveau, son escadre appareille. Au nord-est maintenant, quand verrait-on la fin du long trajet? Toujours la fatigue et la faim, toujours des corps jetés par-dessus le bordage. Mais soudain, c'est un cri poussé par l'équipage. Terre, les morts sont morts, gloire à qui survécut. Car cette ville blanche au loin, c'est Calicut, c'est l'Inde. Cette côte où la lame déferle, on y cueille le poivre, on y trouve la perle. Alexandre le Grand seul a vu ces Indiens. Mais les marins naïfs pensent qu'ils sont chrétiens, car saint Thomas, dit-on, s'enfonçant dans l'Asie, leur porta la parole et la foi du Messie. Mouille, l'ancre est tombée au fracas des canons. L'amiral, entouré de ses durs compagnons, aborde, tout bardé de fer et les yeux calmes. Sans paraître surpris des monstrueuses palmes, des teints bronzés, des hauts palais, des éléphants, il va, parmi les cris de femmes et d'enfants, vers une église afin d'y faire sa prière. Il entre et le héros fait un pas en arrière, devant d'horribles dieux, mitrés d'or au vin brun. Après 1000 dangers, Vasco, tu reviendras. Ton navire, dont sont usés tous les cordages, les mâts rompus, les flancs rongés de coquillages, remontera le Tage et reverra les murs de Lisbonne et ses beaux jardins de citrons mûrs. Ah, quel jour, quand venant d'Orient comme un mage, et de tes nobles mains présentant ton hommage, de perles, de parfums, de diamants et d'or, ce cri te saluera, gloire au Descubridor, qui partit sur la mer infinie et profonde, conduit par un seul rêve, et qui rapporte un monde. Temps fabuleux, pourquoi voyager maintenant? On peut errer dans l'un ou l'autre continent, et
s'embarquer 20 fois sur la mer bleue ou grise. On ne rencontrera nulle part de surprise. Tout est 100 fois décrit, tout est archi connu, et partout nous attend l'ennuyeux déjà vu. Un enfant, dès qu'il peut feuilleter des estampes, a fait le tour du monde à la lueur des lampes. Homme, il le referait sans trouver rien de plus. Est-il un nom dans tous les atlas de reclus qui nous fasse rêver encore et nous étonne? Le touriste qui court l'univers monotone, et pour qui, bien des fois, la croix du Sud à lui, s'il voulait être franc, avouerait son ennui. Quand la cloche du bord sonne l'appareillage, il se souvient, navré, qu'à son dernier voyage, il songeait au retour, même avant qu'il partît. Depuis qu'on le connaît, le monde est si petit. Pour le tombeau d'Agar, d'autres rappelleront Agar, ô noble ami, sous le souple péplum ton air de royauté, ton fier regard, ta voix profonde, l'eurythmie de ton geste et ta pâle et tragique beauté. Ils diront que tu fus de la grande famille, des élus dont la vie est pour l'art et bien fait, et que, quand tu jouais Hermione ou Camille, Racine était content et Corneille approuvait. D'autres diront aussi que ton sort, pauvre femme, fut rigoureux malgré ton désoir éclatant, qu'on disputa son trône à la reine du drame, qu'un très injuste oubli l'exila trop longtemps, que, dans les durs wagons, la généreuse artiste reprit les longs chemins où roulèrent jadis, par tous les temps, et sous un ciel joyeux ou triste, le coche de Molière et le char de Thespie. Que, pleine de courage et de persévérance, n'emportant qu'un chef-d'œuvre et quelques ripoux, elle fut l'ouvrier qui fait son tour de France, voyageant, travaillant sans trêve ni repos, et que, donnant partout un admirable exemple, prêtresse du grand art et du rythme immortel, d'une grange enfumée elle faisait un temple, et, devant 3 quinquets, allumait un autel. Enfin d'autres diront, aux grandes âmes sincères, que vaincu, après tant d'efforts et de revers, tu tombas, demi-morte, et nuit de misère, sur des tréteaux obscurs, en disant un beau vers. Pour ma part, il suffit qu'aujourd'hui je rappelle, et du plus profond d'un cœur reconnaissant, ces vers écrits pour elle et célèbres par elle, ce duo d'un rimeur écolier, le passant. Étant l'inspiratrice, elle fut l'inspirée, près du génie en fleurs de la grande Sarah, et dans l'inoubliable et magique soirée, un peu de leur succès sur mon nom s'égara. Agara, ce jour-là, décidé de ma vie. Poète, tous le sont à 20 ans, mais qui sait, en serais-je encore un si la belle Sylvie n'avait pas écouté le chanteur qui passait. Aussi mon souvenir béni, la chair morte, servante de la muse et prêtresse du beau, lorsqu'avec mes amis les poètes j'apporte ma palme à son cercueil, ma pierre à son tombeau.
Bon conseil. Tu te dis en tremblant, mon frère, il faut mourir. Cependant la mort seule est clémente et délivre. Chaque jour te vieillit et te fait plus souffrir. Tu devrais avoir peur en songeant. Il faut vivre. Son charme. Au premier regard, elle plaît, ma fine blonde au teint de rousse. Mais seule, je sais combien elle est, silencieuse, tendre et douce. L'air anglais y mise avec goût, la taille svelte et gracieuse. Elle est exquise, mais surtout tendre, douce et silencieuse. Ses yeux clairs sont de purs émaux, et mon désir s'y laisse apprendre. Mais son vrai charme est dans ses mots, douce, silencieuse et tendre. Tache de sang sur ta peau si tendre et si lisse, dans ma bouche c'est la douceur. Le soleil d'été, par malice, a mis des taches de rousseur. C'est tous les ans la même chose, et l'on dirait qu'il veut laisser sur ton radieux teint de rose une trace de son baiser. Mais j'aime tout de ce que j'aime, et ton front si frais et si doux m'attire davantage même, constellé de quelques points roux. Quand à mes lèvres tu le portes, d'un geste amoureux, je crois voir la neige d'or des feuilles mortes sur le ciel vermeil d'un beau soir. Confiance. Souvent, libertin lassé de mon rôle, j'ai fait un amour à peine éprouvé. Mais tu m'as guéri, mais je suis sauvé, depuis que je dors sur ta jeune épaule. C'est un sentiment si frais et si pur, c'est comme une fleur dans mon âme éclose, lorsque tendrement ma tête repose sur ton humble cœur dont je suis bien sûr. Je vieillis. J'ai fait 2/3 du voyage. Et si, quelquefois, j'en suis attristé, cela passe vite, ainsi qu'en été glisse sur les champs l'ombre d'un nuage. Car j'ai mon bonheur sincère et permis, car je suis certain, ô chère maîtresse, que bientôt, hélas, quand fuira l'ivresse, nous serons encore de bons vieux amis. Et c'est pour jamais. Et chaud et fidèle, mes derniers désirs vont vers ton amour, comme dans le ciel d'un dernier beau jour, s'attarde et tournoie un vol d'hirondelles.